Dai ni tinang a matu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 15, daw kaji 12 kaw na 17. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Ndai gaw nye a hkang da ai tara matsun rai nga ai. Tinang a jinghku ni a matu, tinang a asak hpe ap nawng kau hkra tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra myit gaw, kadai hta mung n rawng nga ai. Ngai hkang da ai tara matsun hpe nanhte hkan shatup myit yang gaw, nanhte nye a jinghku ni rai nga myit dai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na jahtum mungga hpe hti sumru ai shaloi e, anhte shada da tsawra nga na lam hpe tsun da nga ai. Tinang a jinghku wa a matu, madu a asak hpe nawng kau ai du hkra, ap nawng kau lu ai, dam lada kaba ai tsawra myit n nga sai, nga ai Madu Yesu a sharin shaga ai lam hpe anhte sumru dinglik yu ga. Ndai tsawra ai myit hpe shinggyim masha ni gaw tinang a magam bungli bungsi hte tsun dan chye ma ai. Kanu kawa ni hte kashu kasha ni, kahpu kanau ni a lapran, tsawra ai ni a lapran hta, jet ai manang ni a lapran hta ap nawng na matu, tinang a ahkaw ahkang ni hpe gwi gwi lu jaw ai ni nga nga ai. Dai kaw e, kanu kawa ni kaw nna kashu kasha ni a ntsa tawn da ai tsawra myit gaw, hpa hpe mung ra marin ai lam n nga ai. Tinang a kashu kasha ni nga pyaw hkam ja na matu chyu sha, yu kabu pyaw let tsawra nga ai, kaba la dik ai chyeju nan rai nga ai. Shing rai, ya dai ni Madu Yesu tsun nga ai gaw, anhte ni hpa matu, hpa matut mahkai, hkau chyap ai lam ni n nga tim pyi naw, anhte masha shada da tsawra matsan dum shang wang myit nga let, manu shadan hkat na matu, ja ja tsun shadum nga ai. Madu Yesu shi hkum nan mung, shi a asak ap nawng kau ai du hkra, masha shagu hpe tsawra manu shadan nga ai. N mai byin ai lam hpe Karai Kasang galaw shangun ai n rai nga ai. Karai Kasang gaw nanhte hpe shadawn n nga ai, anhte yawng hpe tsawra nga ai. Ndai lam ni hpe sumru yu let, tingkyang lahpawt ai myit masin hpe sharai let, mai kaja ai lam ni hta shakut sa nga ga law.